gie emwi uwa. Vbe na kue emwi na. Wẹ ko. Eya, a do vbe a rre kekere wa. Uwa wo ke gbe diọn ọmwa na. Ai, diọn ọmwa. Ọna ma sọ wẹ. Do wẹ ke diọn ọmwa. Uwa bọ la wẹ gbogbo na diọn ọmwa. Ke wa wa tie ya na gbe mẹ. A gbe ya na mama vbe ẹmwẹ odẹ. Ogun wa kue. Omo khian kue. Ẹ o, problem, ẹ ọ emwi ne uwẹ fẹn ya. Imẹ dẹ ukue. De ghi gberra imẹ. Ere wẹ ni wẹ nua. Why would you ask my sister? Jesu mẹkẹ. Ọ wa rhie amọ. Ọ wa cha wa to us. Do you put it inside toilet or sapalo? You better do well. He love us. Love from where? Ọ wẹ gbe tell me love na. Iwa, ẹ o de gẹ, de tọ rhie mi nu ẹ. Wa pa. That you are talking. Ẹ wẹ guan na. Ọ wa gbọmọ ye wọwọ. Ẹ ni kọ tẹmẹ jọ, ẹ mẹ wẹ na ki yẹrẹ, ẹ na ya ru, ẹ mẹ wẹ, ọ na lu wẹ nọ wẹ. E brother, wẹ ya fẹ ye ya nẹ. Wa gbọdọ wọ wa mẹ. Ẹ, unu igho wẹ mwẹ, 140, 140. Ọ ma, mẹ a complete ẹre ne uwẹ. Te unu ma mẹ. Wa te tama owa mwẹ, tama mwẹ. Emwi a tama owa wẹ ne imẹ tama uwẹ. Point of correction, a owa wẹ. Is your boyfriend, ọ ma mu igho ye wẹ wu. A owa mwẹ nọ, iwọ kpa ma eva gba si. Ẹ o, ugbẹn ima ma wa ne uwa mwa. Brother, gie ovbi uwa ne ọ ya mu ẹko ne ovbi mẹ. Eke akpa nọ na ya na mu ẹko. A? Ghẹ wa ho. Ima wa ne uwa mwa, wa ho ne uwa si ẹgbẹ imẹ ke otọ ne uwa make na itọn ẹgba ne uwa re. Not opportunity for you. Nna na wẹ dọkpọ na wẹ wẹ ibo vbe ko so dọkpọ na wẹ ko je. Of course. Ya wa le marry wa ko na wa do choose wẹ ọ ma de yọ. I trust you well now. Fuck you up. Shoot your mouth. My brother, you better do that. Mo wọ bẹ mi, u ma wẹ mẹ ya tama owa. Ya tama owa kiri ju wẹ. Ẹ wo mẹ. Ẹ wo wa ẹ ghi. Ẹ wo mẹ ẹ ghi gẹ. Ẹ wo kọ mẹ ẹ ghi gẹ. So, Osa. Pardon, ma sir. Kia, kia wẹ. Girlfriend wẹ, ifa wẹ ma bọ wẹ ye, ye. I know you mean my woman. Yes. Ọmọ emwi ne ọ mobọ mu lẹ inu.